Arabun xannen di, ku ho ga ni masiba ya, a ga wa an do kammun naxa, a ga nda jonkoy senta dabaren ta wurunan kamma tan koy moxo be ga lada, Arabunu ŋo ke ɲa xilli At-Tammatul Kubra. Be laxara kotandi ke, an da ri ta dungar na ta, an ga ni himbe kiɲan ta ɲi. Bisimilahi. يوم. A ti ke ni kota ya, يتذكر seren ne ŋo simmini honŋa, a ga ra ken golli duna ni. فبرزت. I ha i ga ra jahimi bangandi, لمن yemme su danŋa ni, يرى ken ga wo ŋarini a kota ŋa. فأما من Amma yemmen be, طغى a ga dagaran xara kafiraxun di, وآثر a ga ra الحياة ŋarintaxun ɲa sugandi, الدنيا ken deppe ga ni laxara kamma, الجحيم ke biren ŋa jahimi ke be, a ga bange be su ga ra wari, هي ken tigi tigi, المأوى ken ɲa ni ken tanxuran ŋa de. Laxara kota yimbe, aw bakka. Sere wa walli, be su wa walli, silami ŋa walli, kahiri ŋa walli. Yani, aw noqu be, be su ra wa walli. Bisimilahi. وأما من Amma yemmen be, خاف ken ga kanu, مقام ربه i sigiran ŋa, i kaman jomme naxanendi kota wurni, nke wo sikki Alla jondi, a wintirndini, himbe ga na kanu ken ŋa. ونهى النفس A ga ri ɲonki mpata, عن الهوى baka i lunŋun ŋa. فإن الجنة An na to arjanna, هي arjanna tigi tigi, المأوى ken ɲa ni ken taxuran ŋa. Kibenga. Wala sasula a ti i da jahannaba, i da gorun kati, ti ɲonki lunŋun ŋa. Ke ya linda, ke ya linda, ke ya linda, an ŋa a digan boxono, an ŋa ra bugu jahannaba kamma. Arjanna xa gorun kati, ntengo maniya, ti himbe gan xoto ɲonkin kamma bil makari. Aha, an ga ne toxo ke ɲaana, lage nta new, salle nta new, sume nta new, tonkonne nta new, xeeriɲe nta new, a su xotenŋo ɲonkin kamma, nxa nan du xoto na ɲa, an ŋa digan boxono, an ŋa ra bugu arjanna kamma. Bisimilahi. يسألونك Ya Rasulullahi, kafirin ŋa an tirindini, عن الساعة baka qiyama sa'a maxa, أيان ti yalli kan bire ni, a tente dingiran ŋa, i wa an tirindini. Dunaran kutuyen panŋe o wa di. Aywa, dunaran kutuye, duna huren sikki minna, laxara kota ŋa joppene. Bisimilahi. فيم أنت A ti yalli mani nene, من an ke ŋa wo ken di gilla hin konnen ŋa. منتهاها. An ke na, yani, an ke na mani tu ken di janka na kida. An na to a to a on kan banga, إلى ربك aw kata an kaman ɲa yi de, an kaman ɲa na sutu. إنما أنت Annama an ke ŋa, منذر من an ke ni yemmen gongondanu ɲa yi. يخشاها. Aywa, kun ɲemmu go kannay de, a koni ri, an na ko seru ra himbeni go kannay, i na kanay. An ke gollen ke ɲi. كأنهم Kuni aya hananu ɲa yi, Makka ayanu ɲa ni. Sikkanta de Qur'ana hinu, ayanu ŋari moxo be, waxati be ga nda yi moxo be, ken paxati ɲa ayan ŋo kinni. Ke ra ɲi Alla ma tuyindi a waxatin ŋa. Nxa himbenu ga wotini, Alla faren ma bugu duna di ma Alla ga wa tuyindini ho muxunten su ko hamanten ŋa, a dunan pindo a laxaran pi, to ken nta kun digamen xatana. Ke waxatin da ɲi a ma tuyinde, ken palle i ta ma bugu duna di ya, na ɲi Alla ma tuyindi kudi menu su ya. Nxa kudi menu be ga wono xa i da yamari tana kun muxundi. Comme o ga ra ko moxo be ta gabe. Himbe ga kini Alla faren ŋa hinu sikkani. Horoban ŋa di, saluman ŋa di, a dundumaxa ŋa di. Bisimilahi. كأنهم كأنهم, an na ti xomi kun ŋa, يوم kota be, يرون i ga wo laxara kota ŋalli, لم يلبثوا an ŋotini ya xomi i ma ho wuccu i xaburunun di, إلا عشية ma ga nta ni labane, أو ضحاها walla wulu halla xibane xa. A sabu ɲa. Haqqe be ga ɲa xaburun di, a gaben ni de. Na wutu kallen ŋa kata wundinde, a gaben ni de. Nxa a kanuye, a da jote hi, an ŋotini kahirin ma ɲa hoho ɲa xaburun di. Wuccinne, an giri. من بعثنا من مرقدنا. Kuno wundi bako xonxondi. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس. Silaminu, an kunna hay, axan kay katta yemme ŋa, a xusa gari yaxen tirindi, koni ke ŋa, Alla fare. وتولى. A xusa gari i halle koy nan balli, أن جاءه الأعمى. Di basa hinkenta yugolli. A xara yugo ke haydi, axan kaba koy. Nan xusa gari yaxen tirindi halle koy ti hinkintelli. Bisimilahi. وما يدريك. Alla fare. Man nan ken tuyindini. لعله. An ga ɲini hinkinte ke. يزكى. A wo senunu baka junubun ŋa, an da himbe mugan ke ŋa, ke ŋa senundini. أو يزكى. Mana waji yimme xa, لعل للتحقيق. Dan kana ko ŋono. Ke hinkinte ga na himbe mugan ŋa, an ho kappa senuye dade. A na wajunu dada ya. فتنفعه الذكرى. Ke biren ŋa wajunde ke na naha. أما من. Nga yemmen be. استغنى. Ke ngari du karindi. فأنت. Baka Alla batiyen ŋa, baka an ken fare na gun sabatiyen ŋa. فأنت تصدى, an ken bay ballini. له. Awa ken ɲa dangani de, تصدى عنه. Ken be kunteni, تصدى له, ken tiganteni. An da an palle koy ke ya, an da an jon koy ke ya, Alla fare, ke gori gume. Bismillahi. وما عليك, an ken da ɲa yimme be sabura, ke tongondi bati. Bo ke ma tongondi, ke ni na équipe ke ya, ke ya xallen xoteni. A ti hontan kamma Alla fare, a ga ma tongondi, ken pintan ken kamma koy. أما من. Nga amma yemmen be, جاءك, a ga ra ŋa ke ŋa ni hinkinte ke ya, aw kamani tara tawni, وهو, a ke ŋa, يخشى, aw kanna Alla yi bati, a ken tubi bati, Alla komo siren ɲa ni bati. فأنت تلهى. An ŋa an du kamana an du sogola sogola, عنه, baka ken pinŋa, an ŋo kamana ɲa tanta ken pin moxo kita. An ŋo kamana équipe ke ya. Amma i ke ɲaana كلا, كلا, an ɲi ken toxono, amma i ke dabarni. Himbe ga so, a ga senu, a ga wonna hene tan digamen ŋa, a ga wonna hene tan ŋajunden ŋa, an jon koy ke ɲi, an na équipe ke ŋa. Ke be xallen ŋa ni a ga maro hina, an bay kuma na himbe ko kera, an ga kuma na waju, an ŋo Alla be konnara, a ke ŋo na hene bati, ke me taro ken xare ba, ke ŋo hinu hilli surono. An ɲi ke ɲa ɲaana Alla fare, ke ɲa sirenni, nxa ke me, لا تفعل مثل ذلك, maxa ke me ɲa xari. Ke hinkintini koy, aya, ken Alla komo xore de, Abdullah bin Ummu Maktum. Ken ke hinkinte ya. Qurayshi kanan gonya hay gari Alla faren ŋa. A hamminten ŋo in tuubi. Aywa, na toxo a ro kunŋo kamana me sahalle maxo, ke yaxen ta hoy. Hinkinte ɲani. Aw killendi, aw kamana li kata Alla faren ŋa, gilla ga ma kiɲe, a yaxen ta hoy. Aw kamana sehedo Alla faren batte. Alla fare li kata ŋa. Ŋorni an nun sinundi, ŋorni an nun waju. A ke ɲaxen ta hoy. Alla faren ŋo sehen ŋa a do ku. Bay ku wotini mani, ko homo kaba hike ku serndambu halle, ku hinkintoro ku kontonto yani. La kota Utbatu wono, a do Shaybatu, Abu Jahal, Abbas, Umayya bun Khalf, Walid bun Mughira, ko kudi menu, kudi menu, ko a wono kananga xoro. Ku ganda dunge bane, hinsu wonne. Nga ke ŋo kamana li Alla fare ŋorni an nin xaraŋundi, ŋorni an nin tindi. Aw kamana ke ko, an ta tu Alla fare ŋo sehene. Alla fare ŋo tini, ke moxondan be yana hiki koyandi kura. Iro kuna me ɲene. Ke sabura a ri jonkoy kuya na ke xalle ke toxono hina, ke be Alla haygara jiragi ke ɲi. Bo sere ra wotini Ibn Umm Maktum, hinginte ɲeni, toxu ɲeni. Nxa somiye be ga wadi, sondon sire be ga wayi, taro be ga wa maxa. A ɲi katta somini ti Alla faren kippenden ni. Bo sere ra wo ken konni. Aywa. Nxa ken nan sago na Alla faren sehen kutu, yalle a ke ɲa ma Alla faren toro wa? Ke bire a ke ma Alla kuta wa? Manni Alla ga ra Alla faren jiragi harsa. Ken ɲi o ti a ma tu. Ken ni ken jabun ŋa. Ken ni bane. Sikka nta di. Sere ga nda jonkoyini Alla faren ŋa, tille ma ken a xanan ŋa. Ho yugo no, wondi ken da al indihas. Haqare munguye, ken ŋa kamanen kitana. Alla faren sahabanun ŋa maxan kutono. Sere ma taxallen maxo hina, ma ga nta kanuyen do xanuyen ŋa ran kita. An ŋo kannayi, an ŋa xanu. Yugo masala na ke di sahabanu. O nda yi Alla faren ŋure. Yeliŋe ŋorni ma ga taxu o yimen di. Ke ŋure ni haro nta baka o moxon di. A sabati ti ke ya, Alla faren maxan kuto lemunu ɲan kata konni sahaba lemunu, himbe, an ga na sare himbe di. A do himbe xore ŋa ra di nta bana. Sahaba lemu, Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Abbas, wo lemunu ku. I remundi kisimaru, ku ɲan tini Alla faren yaxen ŋo kundu, a taron ŋo kundu, a nuxunen ŋo kundu, ku ɲan kata konni. Sahaba xoru, na sabu ɲa, كان يقوم بهم الإجلال والهيبة. Kallankaxu a do giddu, ku ɲi rono kundu Alla faren naxa. I me kati yaxen taxu ɲa ri, i me janko i na maxan kuto. An ga na kun xisanu famu, an ga famu ke me ɲan lo Ibn Umm Maktum xa hana do Alla faren suxulantu yen naxa. Ke ga na dangi, Allah subhanahu wa ta'ala, Allah wa, Allah hayindiya, ku seru be hayge, i ho gabe xatanten ŋo bakki ke hinnendi. Ku seru be hayge, a ga na bo Abbasu ya, a kutte kesu. Allah faren sahalle ma woti kenye. Ken palle, an ga na sariya bangen pay, a ma hokkoninte ɲa, xille makini hobureya. Basa qaida ni mani, الأهم مقدم على المهم. Walakin qaida. Hinu hilli gandari. Himbe hammingan koronta. A na ken pola ɲana ina. Dinta a ga hamminten ga woti himbe tanaya. Seren pammin gabenni. Nka himbe gan koronta hina an na ken pola ɲana. Yani kiɲa silami nga bati. Nke golle ɲini na serun tubindi. Ke tubi bati. Ke himbe ga ma tubi hina. هو الأهم. A ra kiɲa dabari. Nka Allah ra si halle ma ga da. Ku seru be ay an ga ko manan kipe kunga. Ku ho gabe ta kembono dingin ken dar bani soro ni la. Ken ni sigira ɲugoy, o na diga, o na sariya n baginga. O ga na diga do, awa, bange tanaya. Kunti حسنات الأبرار سيئات المقربين. Ken ni kun xanan qaida ŋa. Sere siru, kun golle sire, ken ni Allah tinto yemmun golle burenŋa. Ni sikkanta di, Allah tinto yemmun su kanan ken ni Allah farenŋe. Aw ke moxo ya di. Ala kulli hal, a ro tuyindi jukkunŋa, a do hinɲa moxo. Ke hinkinte, a toxo ni Abdullah bun Shuraih bun Malik bun Rabi al-Fihri, Bani Amirin ke ɲeni, bun Lu'ay. Nga bangante ŋoti bun Ummu Maktum yayi. A haba ma. A tuyinte ŋoti ken toxo ɲeyi, ken ni Atikatu ya. A mama. Ken xa ni Maxsum ke ɲeyi. Sere hanu bini ga tubi, ke hinginte taxe wadi Makka. Allah faren kagume Khadija xore, ken ni gare meɲeni. Aw gilli ke hinginte xibarenŋa. Alla faren da Madina xari hay ta 13. An da i ra kuren ŋa, a wo deben xari hanayi, bire wo, kalle wo, sage wo, toxe wo. Mun da deben xari haŋa, ta 13. Ke hinkinde. A wo gilla xibaren ŋa, a ɲa shahidin pure ɲi, yomul Qadisiyya. Qadisiyya kota, a ɲa shahidin pure ɲi. Anasi wa konni bun Malik, a ti Qadisiyya kota, n giri Abdullahi wari bun Ummu Maktum, mexen doroke ŋa yi, drapeau binne ŋa kitendi. A toxo ken kota. Na. Alla ti Qur'ana ndi an ga ba aya bane, "ليس على الأعمى حرج." Ti jihadi digan balaxu junubun nta hinkinte. Jihadi digan balaxu junubun nta hinkinte. Alla ga da himbenu tiga. يستمعون القول يتبعون أحسنه. I kunda ro kiɲa batte. Inda aya mugu na Alla faren digamen mugu. I wa famunu moxo siri a banŋe be ga n xoto n xa hari awa a barajen gabe ŋa ni i na kiɲa ɲaana. Ken ni maniya jihadi digan balaxu junubun nta hinkinte. Mi Alla ma ti hinkinte ŋa na diga jihadi ŋa ti barajen nta da ma ken koni. I kuma famunu kundu. An ga ma diga hontaŋa. Mi Alla ma ti an ga na diga hontanda de. Ken da ga ma ken koni ŋa nda diga ho ga winda. Kini ŋora ho mundu. I kuma famunu ke moxo ya di. Andi Alla fa yi me diga ni toxo ta 13 ke biren ŋa Alla yi me ti ŋa ma diga hontiŋa ay. Yo ta wona hay xara yelli ŋa na diga xa hontinda. Ho wanda ke sabura. A ɲi ra jihadi. Alla komo surun qisa na xaran na xoore ɲene. Alla ga ta an ga na ke ɲa, an ga ma ke ɲa hontaŋa. Ginda an ga na ɲa ho ga wanda doron, an na ɲa n pasu. A wo digananda an na ke toxono. Ken wurini a wo digananda xa na an na ɲa. A wurini an ga ma ɲa xoni hontaŋa. Xa an ga nda ɲa ho wanda. بسم الله. إنها، a ti ke sora do ke aya. تذكرة. Ke ni wajunde ɲi, فمن، yemme be, شاء, ke ga ra xanu, ذكره, a na ke tanga ni haqqe toxo a di. في صحف Gapun di, مكرمة, kun gapu xoore ni Alla maxandini, مرفوعة, i wurginden ŋo kammun di, مطهرة, i sennen ni, seytanen nta kitana. Gapu be ga o maxa xa hana yere, awa, mexente maxa kiɲe, sobinte maxa kiɲe. بأيدي سفرة. I wo haru kiten ni, كرام, kun nan xoora Alla maxandini, بررة. Alla yamari batanu ɲeni, Alla komo xooro ŋuɲendi, a ro malikanu kammun di. قتل الإنسان. I da seren kafiri langa. ما أكفره. I ti manna ɲa kahiri ŋa de, manna ɲa hisiri ŋalle ŋa de, hadamaren kafiri. A manna ɲa hisiri ŋalle ŋa kundu. Na ŋara kahira ko ŋa mani sabura ŋa n tirindi. Walla seren kahiri, ho xoren ni ko, ke ŋara ɲa fisiri ŋalle de. Bismillahi. خلقه. An ga na hay, Alla da a ken adamaren me taga. من أي شيء. Maniya, a ra taga maniya. خلقه. Ma tirni, fisiri ŋalla, ne man pay hina. An ga na ken ŋari, an ŋo kahirin fisiri ŋalla ko ŋalli, an ŋo kutanan fisiri ŋalla ko ŋalli. A ra n taga mani. Alla ra taga من نطفة gilli mani ɲe. فقدره. Ke biren ŋa a ra yugudari na ɲa hore jonginten ŋa, na ɲa ciyen kunturun ŋa, hatta a go timmini moxo be. ثم السبيل, ken balle sara killen ŋa, يسره. A ra ken newunda da. Ginda ga li Alla ra, a neman palle, a ra surontaxun palle. Mani ke wo sabatini xa moxo noxon di. Hore jonginte ke sabatini xa moxo. Ciyen kunturun tagini xa moxo. A ɲi sareni xa moxo. Bismillahi. ثم أماته. A bire ke moxo di Alla neman di ma Alla ga wa kalli. فأقبره. Na ri xaburun ŋa, yani a ma karanten toxo sirni. Jambanun do laxaburun na yiga. فأقبره. التقبير هذا نعمة عظيمة. Na huren lo xaburun di nema xoore ɲeni. Nan bugu yaxu ŋa. Bismillahi. ثم إذا Ke biren ŋa, شاء a ga na lunŋu Alla da. أنشره. A wa wundini, a ɲime. A wutu an taga moxon ŋa doron, an nan kara moxon pay. Himbe go kendi a suwa koyni an tagandana ke taga moxo di. Amma ino a ra liti. An ga buno ga gati wallitini, a wallitini. كلا. Naam, tonŋu ɲeni. لما يقض ما, a ti kafirin ma ho ɲa golli. أمره. Alla ga ra yamari ke ŋa de, ken ɲa sawro o tala fisiri ŋalli. A di ke biren ŋa, aywa, wajundi tana hay. Sere n payindi. إلى طعامه. I yiganden payindi. A ga ta a ran saren killin ne undanda. Ken palle a ran kari. Wo saren do kallen naxa. An yiganden payindi. An yiganden pay. Ken wajunden xore, wajunden xore, wajunden xore. Inna ko tunkaŋa, o yana jinguji baka tabullenni, guji moxo sire. Waxati be ga gemme funti soxonu ŋa moxo be, ken kamme ŋorni ken moxo di. Hunce baraxate, hunce naxanunke, hunce misane, na fugu fuga kama. ثم شققنا الأرض, ken balle, o kura ŋuɲen kara ti funjoŋa, kara karandeya. فأنبتنا. O yan senundi ŋuɲen di, حبا. Awa hunci huncuŋa, وعنبا. Ado inabunuŋa. وقضبا. Aro kambundi hoŋa. وزيتونا. Kin القطر الرطب. Dabanu ŋo kebe yigana. Wa kambunu. Hadamaren ŋa xeyin kambunu, komi xela. Dabanu ŋa kambunu. وزيتونا, o ra zeytuni ŋa, o ra ken senundi ti jigeya, o ra tamaron senundi tayi, a do naxon ponu ŋa, kun gabi, gabi, gabi ŋa ni. O ra yitire mun xa, o ra kun senundi tayi, a do buballen xa, o ra ke su ɲa, aywa, daxameya, an kun hadamaren mun danŋa ni, a da xa dabanun da, ho ho ga dangi. A su an kunda xa dabanun da. Ken an bira moxon pay. An bira ho jiɲeni na sabun ŋa, a na senu, an na biray, an daban na biray. Ke biren ŋa. I be ga ra ke su ɲa an da, an ga nda bara ken da an toxo. Fisiri ŋalli. Da kahira wo ŋuriyani fisiri ŋalla wo. Ho ga suranda, an ga ma to a da. An toxo ɲani fisiri ŋalli. Ya sabu Allah ta ni man na ɲa fisiri ŋalli de. An taga moxon pay, an na bira moxon pay. Bismillah. فإذا جاءت الصاخة. Bira ke be futande hillandi ŋa na ri, futande be go taron karana. Ke kota ŋa, a ti seren ni na wuru gilli axi ŋa, a na wuri mayi, a na wuri habayi, a na wuri yaxillenma ŋa, a na wuri renmu ŋa. لكل امرئ شأن. Basa, awa, hi wo sere be su danŋa ni, منهم. Awa gilli hokondo kuya. يومئذ. Sigen kota ŋa. يغنيه. Ŋa n karindini, baka bane maxa. Lahara kota. Wonta kote. Daro a tanda. Kahiri ŋa na tana i du maxa ŋa sa. Ti renmu ŋa, i yaxillenmu ŋa, i habanka ŋa. Ŋuɲen nuxuru honsu, i na kun kini ni ke wara. Kalla, ti ken ta ɲaana. Yere a tanda kota, a na wuru i mayi, i habayi, i yaxillenma ŋa, i renme ŋa. Mani sabura i maxa ri mundu ti haqe ŋa. I maxa ri mundu ti haqe ŋa. Na sabu ɲa maniya, ho be su maxa ken kota ŋa, a himbe ga wan kari de bakan tana maxa, be su wi do mundu. Laxara kotan bire, a moxon gabe ɲeni, comme ayanu ga koni moxo be. Ke waxati ni worni, be su wotini yimme, ɲimme, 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 be su, be su. Alla faren palle, a bana wotini ken paxati, ummati, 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 a bane. Ɲumatunu Alla, ɲumatunu Alla. Ken palle be su, annabi ɲimen ta ke ŋa, ke faren ta ke ŋa, kille makiɲe kome tana ya, be su wotini ɲimme. Aw ken paxati ŋoni laxara kota. A ken piti waxati su ya. A kiɲen ayanu ŋa saba, ayanu tana di. Komu ŋo na hene ti me, lemu ŋo na hene ti bugu honu ŋa, bugu honu ŋo na hene ti renmu ŋa, yaxi lemu ŋo na hene ti me ya. A su waxati ɲa wo ɲaana. Laxara kota a xibaaren gabe ni. Hon su di waxati. Alla ga da bange taga honu nda waxati be ti moxo be ya. Ken paxati ŋo ɲaana ken moxo di. Alla wo kuɲa konni wo dagani. An ga na hay bire ɲugonu ŋa, a ti sehen nta di. Bire ɲugonu ŋa, a ti metir nen nta di. Bire ɲugonu ŋa, i wo metir ni. Bire ɲugonu ŋa, Alla yi metir ni. A su ni waxati ya. A su ni kanunde ɲi. Kanne be ga wo sikki, seren ga wo wurunu i domi lemanŋa, i mayi, i habayi, i remmenŋa, i yaxi lemanŋa. Kanne be ga wo sikki, a ɲime ti ɲime n pi ɲindu ma n ke me matla hina. Ken ni kanu kota ŋa de. Ken ni kanu kota. Xa n da kannen ko. Himbe kannen sahare a ken konni. Himbenu ga limanan kaxu, i zurriyanu nga ri batu ti ken limanan kaxu ya. Wala ku ɲorondi me di, ke bira ken ni saharen. An ga wa munda, an da lemu, an da ɲaxu. Aywa, an da manu, an da pabanu, an da ɲaxi lemu. A xa su ka humanten nan na heti me ya, ke bira xa ɲa muminay, xa ɲa silamiya. Himbe nda xa su hiri, ke bira a xa su na bugu ken numa. A ga nda kannen koni, a na kannen saharen koni, a nda watten koni, a na watten saharen koni, a na watten sabun koni. Qur'ana wo xaranŋundi ke moxo ɲa di. An ga na faamu kundu, an ŋa ayanu manan faamu, an ŋa i koni men faamu. An ga nda jolo ke, ke bira himmenu ga kona bane ŋo, an da kun ŋa lamina. O koni yimme ni ya الترهيب والترغيب، البشارة والنذارة. No kanundi, no kanundi, no gongo, no ɲaxalindi, koni yimme ni kiɲi. Komen nan bire, silami, kannen naxa, a ro gikken naxa. An ga na xotoyen bane ko, ken newuyu be ga ko, a xumbini tonŋu wa. Ken moxo bane, an ga na newuyen bane, xa na wono xota be ga ko, xumbini tonŋu ya wa. Ke biren ŋa, a suri waxati, a suri kama. O ren kini, a su waxati ŋorni, a su kamane ŋono. Hari o su ga na ɲoro hi ɲugo di, ke loŋena waxati ayi. Nxa o su nta toxo ken pidi dome. Hono toxadi, hono dangine. Ke yani haqiqa ŋa. Bismillah. وجوه. A ti yaxallaxu ɲugo wo. يومئذ. Yaxantey. N bira ke be a ga ra ko. Ay me wo kusa ga ra a taxandi. Ya hay ga ra moxo be ko. A kota ŋa yaxallaxu ɲugo wono. مسفرة. A ku ɲaxallaxu xulle xulle ni. ضاحكة. I soyinten ni. مستبشرة. I ɲaxalinten ni. Ke ni muminanun xallen ŋa. Ni ke ŋureni, hari ginde kun ga kanu. I ga wuri manu, i ga wuri, i remun ga wuri me, i ri hawanu wuri me, i ri yaxallemun wuri me. Ken ni wuci ay koy. Yaxallaxen worni xura, a wo soyini, a wo ɲaxalli. Bismillahi, ووجوه, yaxallaxu ken kota ŋa, ken kota ŋa, عليها xobe ŋo kun yaxallaxu kamma, ترهقها قترة. Bite xoren ŋa xufarini. أولئك. A ti ke la hala bure, هم, ku tigi tigi, الكفرة, ku ani fisiri ŋallu ku ya, الفجرة, i ga ni Alla komo burun ŋa, i da kun maxan kutunu hilli kamo me, kahira xundo bone. Bira bone xeerin tare, hari kahiri, a ga nda bono, Alla wo tila xarna ta burini xari. Kumbele kahira xama wase. Ni ga bone, bone xeerin tare. Himmenu gande ke moxo kamma, ke bira kuɲa xallen ni kanne ɲime mbalinŋa. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس. Gilli, aywa, gilli kiyen ŋa. كورت. I nda riga na a xurayen bugay na burunxa. علمت نفس ما. Ke kota ŋa ɲonkina hontu. أحضرت. Allah wa sallam. A ti, من سره أن ينظر إلى يوم القيامة فليقرأ إذا الشمس كورت وإذا السماء انفطرت وإذا السماء انشقت. Allah wa sallallahu alaihi wasallam, a do sere be ga nda ya munda nan toxo duna ri, an na laxara kota ŋari an ɲaxen ŋa. O hay sora be joppana tan na ken xara. A do sora ɲugo worni ken palle, a do ho worni ken palle. إذا الشمس كورت، إذا السماء انفطرت، إذا السماء انشقت. Ku soranu sikki. Tangana ku xara. Awo komi an ga ra laxara kota ŋara ɲaxen ŋa. O na laxara kotan pay do me kendi. Bismillahi. وإذا النجوم. A ti biran be kiyen ŋa كورت, i nda ri ga na a xurayen bugay. Way laxara kota kiyen ŋorni, xaso ŋorni, xurayen tay. وإذا النجوم, gilli sanun ŋa. انكدرت. I ga nda bude nan xenu xenu sendi. علمت نفس. Ke kota ŋa ɲonkin na hontu. أحضرت. A ga ra. أحضرت. A ga ra ken hadarini. وإذا الجبال. Gilli gidun ŋa. سيرت. I ndi terendi bakay dingira ŋa ni ɲa xobo sankinten ŋa na kumun pagatay. Ke kota ŋa ɲonkin na hontu. أحضرت. A ga ra ke hadarini. وإذا العشار. Gilli ɲogon noxunton ŋa. عطلت. I duraxu nagananta, xamundananta. علمت نفس. Ke kota ŋa ɲonkin na hontu. أحضرت. A ga ra ke hadarini. وإذا الوحوش. Gilli gundu honun ŋa. حشرت. I ndi ri ga ni kahuma meya. علمت نفس. Ke kota ŋa ɲonkin na hontu. أحضرت. A ga ra ken hadarini. وإذا البحار. Gilli haŋun ŋa. سجرت. I ra suriga na kahuma meya na boxo boxo na ya yimben ŋa na kumu. علمت نفس. Ke kota ŋa ɲonkin na hontu. أحضرت. An na ke hamdi, a ga ra ken hadarini. وإذا النفوس. Tafsiri ɲugono. إذا الشمس كورت. Ketta وإذا البحار سجرت. Ken ni duna giri kota ŋa. Duna giri kota, kiyen ŋo minaxene, sanun ŋo yerene bakka kamundi, gidun ŋo terene, laxara ma kiɲe hina. Ke ga nda ɲa, kammun dun kono, no ŋuɲen dun kono, يهوجون ويماجون. Be so manxan girini nan xose me di, mani ɲa. Gidun ŋo kamanan tere, sanun ŋo kamanan yere, xoren nta kamanan bugu kiyen ŋa. Kibira ke ŋa na ya mani ɲaana, العشار عطلت. Himbe ga li Arabun da nabure, ke ni ɲogome ɲa. Aw gilla xanuyen ŋa, gilli silamaxun ga mari, mi wo hadamarenme ɲonkin diya ɲaana ɲogomen ŋa. Na sabu ɲa a li da. Kame ɲogome, a ken da sere baane baga. Aran kan paxati lira dina suya, an nuxunten paxati. Na ke ŋari naganantay, mana ɲugomu ŋari xamundanantay. A ke ŋa ina xoto de. Kini ke ŋureni ke ga nda ɲa ka ŋo xotono. Gunnen xa, الوحوش حشرت. Gundu honu gidun, i na gidun ɲa di, a do tintiganu, i yaxo gidun ŋo kamana ndiga. Sani ŋo kamana ɲere, xore nta kiyen ŋa. Kun xa hane worno me di. Gundu honu benu ga ni qualité baane, kun ŋo kappa me, i wo gidini doru, i wo gidini doru. الوحوش حشرت. I nta gilli mi suga kahuma me. Ken paxati ŋa البحار سجرت. Hanŋu kuso boxene, hanŋe sappi mando holliŋe a suworno me di, da jisu ɲaxami me di. Da hondi kini duna giri kota ŋa. Ono xati a suni laxara kota ɲi. Bisimilahi. وإذا النفوس. Ke biren ŋa, minu ga ti kuni duna giri kota ŋa, o ga nda kara, wu laxara kota ti ke ŋo joppene. وإذا النفوس, gilli bira be ɲonkinun ŋa, زوجت. I ndi soni hatundi xari, ke biren ŋa laxara kotan kiɲe. Ken himmenu ga ti ku konintoni hina duna giri kota ŋa. Ken kun tafsiri moxo ŋa. وإذا الموءودة, bira ke be ay walle ɲaxaren burunton ŋa, سئلت. I ga ndi tirindi, بأي ti xa junubu baane ni, قتلت. I ga ri xari ken da, علمت نفس ما, ɲonkin na hontu, a ga ra ken hadarindi. وإذا الصحف. Gilli gappun ŋa laxara kota ŋa, i ga ndi ri ga ni sanqini yere yirendi. علمت نفس. Ɲonkin ŋa hontu ni ken kota ŋa, a ga ra ken hadarindi. وإذا السماء. Gilli, aywa, gilli kammun ŋa. كشطت. I nda ri ga na xexe. علمت نفس. Ɲonki ŋa hontonu ken kota ŋa, a ga ra ken hadarindi. وإذا الجحيم. Gilli jahimi yimbe ŋa, سعرت. I nda ri ga na gibi gibindi. علمت نفس. Ke kota ŋa ɲonki na hotu, a ga ra ken hadarindi. وإذا الجنة. Gilli arjanna, أزلفت. I ra tintondi i dunkonun da. علمت نفس. Ɲonki na hontu, a ga ra ken hadarindi. فلا أقسم. إذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. عظيم. Arabunun golle ni le ɲaxaren kalle. Gilli sara waxati yaxaren day, i na sare senxullindi, i na kari. Ken paxati ŋa na dangi, an da kiɲe sino ɲeri, sino tummi, aywa. I na moxon sorondi, o n diga bugu an niganu. Ken na ɲi i da kumen jaba gunnen di. I nda kiɲe, awa nonga waxati kebe, i na lemme ɲankandi. Koy o ga yarene. Na sigindi kumen laqqen ŋa, an ke na ke haymani. A ɲimeren sarante. Na toxo kamana hay, i na buda halle, na seri gerendi. Na senxullen jaba, na ŋarinten buru na kari. وإذا الموءودة سئلت, laxara kota, Alla na kulle ɲaxaru tirindi. An da mani ɲa an paba ga ra n kari. Himbe sarante n ga ra kummen kutuni xalillari, an da mani ɲa an ma ga ra n kari. A ra ho a ɲa. Yani ken su'alu tawbih. Bexunde tirinde. A ro hujja kinne sirinde. Alla wa tu a ma ho ɲa. Ke yirame ɲa wurunu, sere wo sere kamma, an ga ɲa sabu ya na lemunun kari. Sere wo sere, an ga ɲa sabu ya na lemunun kari. I wo tirni an da mani ɲa. Allah subhanahu wa ta'ala, a ma dunge tay abada lemunun nan kara. Leminen a yugu manda yaxari ma, Alla ma dunge tay an kara. Jihadin be a go gemme, e serun nan kara di, Alla ti i maxa lemine kari. Len kombo suganu, len tugunanu. I ga kara sere wo sere maxa, an haraba harabanten di, laxara kota Alla wa an tirindi. An da bomun sere deben ŋa. Lemunun kara di. An da konpen kara serun kamma, lemunun kara di. An da jin kutu deben ŋa, lemunun kara di. An da saharen kutu deben ŋa, lemunun kara di. An da biradun kutu deben ŋa, lemunun kara di. Laxara kota, wo tirni بأي ذنب قتلت. Ko a na a kari, a ga ra mani yegara a kari. Ila komen kanu Alla de. Lemunun kallen sabun go baka hohoni maxa siga an takken ŋa ra di. An takken da wala laxara kota. Lemine ŋo tirnini, an da mani ɲa ke ga ra an kari. Kin jabun tundana ma har bani ɲa. بسم الله. فلا أقسم. Ya Rasulallah, aw makan ku ɲaxala moxo be kempe. An ke kuna. بالخنس. Ti sane huguntonŋa, الجوار. Kungani wuranu ya. الكنس. I ga wo tilana ɲingi xadi, i wo muku, i wo bakka. Walma i wo digana, i wo sagene. Konni kan sanu ya sanu ku karagi. Zuhal, Mushtari, Marrekho, Zuharat, Utarid. I wo sagene, i wururaɲe, ko tasu rora bura ay, i toxi toxoraɲe. I wo tunnu ni toxono, i wo walli ni toxono. I kuna, ti kun sanuya. Xonu ti sane wo sane. Aha, sane wo sane. A su taken ŋa di. Bisimilahi. والليل. I kuna ti wuronŋa. إذا عسعس. Bira kebe an da jonko i ti bi, i bitenŋa. Walma ndi halle koy waxati kebe. N kona ti awa soxobanŋa. إذا تنفس. Bira kebe a xurayen ganda bambe waxatin be. إنه. Kuna n jabundi mani, n kuna ti kuya, nanti Qur'ana ke. لقول رسول. Hare digame yani. كريم. Hare be gan xora Allah maxa de, an kundi shaytanu ɲana kini Allah farenŋa. A na kutini yonkolan yari. Allah ti kuna. Komo xore a na kini Allah farenŋa. ذي قوة, kenni sembe xote dunkeya. عند ذي العرش. An xo awa makinin. مكين. Daraja gabe dunkeyani. عند ذي العرش, la arsi kaman nindi, la arsi kaman maxa. A ke kome darajan xoreni de, himbe ra ga worni xoni. مطاع, a yamariyen ŋo batini. ثم. Yirenŋa, kammundi, a do ŋuɲendi, malikanun ŋa yamariyen batunu, malika ɲungume ɲani. أمين, a ro dunteŋe ɲani wahayin kamma. Abada a golleni wahayi kiɲande ɲi. Ama ho ka hay, Allah gara ko moxo be a da a na kiɲandi. Ama ho bugay, Allah gara ko moxo be a na kiɲandi. Yebrenga, Qur'ana na ke moxo yati. A gara himbe ko, Allah faren ta kutuni yimmendi, shaytanu nta yanqana tay, sube he, gijan kati kanne he. Malika be ra ga worni ke ɲa maxan kuto hayki. Ken ni koy Sayyidina Jibril sallallahu alaihi wasallam. La ke ɲa kana tay. Zamxasri wo tini ti ke aya wa koyni ti Jibrilun pasu Allah farenŋa. Bati Allah ra a maxankuto ti maxankuto be sisa, ke wa koyini tan pasu Allah farenŋa. Aw ke konni i tafsirindi. Zamxasri, sunna du konu ŋa ni ku benu nati al-Mu'tazila. Holla tu sunna ŋa. Kun xaramoxo xoore ɲugani. Lenki kane, i kitabu may bakka. Xaraŋana xorun koni fil makatib. I wo kitabe sawra xorun ŋa. Allah wa ɲaxen saxay. N xa na tabi'a, yani na bugundi na sanki, lenki kane kuma ɲana. Kitabe dabar danwa, tongu ɲuga wono, wondi kinda lujna tahqiq. Kuɲana hayni, kitabe be yumatunu na hanga wadi, a ga wodo sunna killeya, a ga wodo kande killeya. Kun kitabu yaɲi bakka nan sanki. Amma himbi gani kun kallen tanai, a wono to ana xorun kane. Nga jabini, nga hayni, na xarlantu. I may dugine kun na mugu be suna xara. Kanne sabura, an gaba sere ganda himbe xara, ke ɲa honanga. Hadi al qaida. Sere ganda himbe xara, an xaranpo be, a ɲana kini. No ku toxo ngani bati himminu ga lato sunna nga, ke i kitabun xana, sunnan dun konu may buguni ni sanki, koy lenki a goro noxon suya. Komo burunda kiɲatu, silamaxun konunda, silamaxun konnanunda kiɲatu, ti horaxun nan kini be suya, an nan xallen ko, an nan xallen saha. Parce que sikkanta di, hubure ɲanniw, a yalli be sura. Be su ni xallen ko, be su ga ni xallen saha. Donc, jago yen, ho kappa huburen sankiye ɲi. Ho kappa huburen xanuye ɲi dade. Ken sabuda, i me ga dunge huburen nan ko an sanki. Ko sire ɲan ko an sanki. Nga sisati ay, hurriya ta'bir. Hora wongo be su maxa, a ga landa moxo be, an na koni kundunga, an na saha moxo be, an na saha kundunga. Kini masiba ɲugoy dunadi. Bononde be o ga wadi, o ga xota yo be di dunadi, duna bangen su, o kena yugoy. Be su ni xallen ko, be su ni xallen saha. Ke Zamxasri, a kinda ko ti, ki aya nga ko ti Allah fare, a wati, a wo Jibrilu wure, ti Jibrilu mpasay. Nga sunna nun konda diga men sagandi. Tanga nda hay na hay na hay na hay. A ken da a famu bamburen kamma. Alla hay ga da kome be maxan kutu ke ya. Hare xoore ya ni, sembe xote dunke ya ni, daraja xoore wa maxa Alla ni, malikanu ŋa yamariyen batunu, wahayin dunteŋe ɲa ni, a ŋa tu ken xoore xenpay de. Nxa a na ke komo xoore xini kata koy. Ke komo xoore a na xini kata koy. A na xini kata himbe gan xorontay, a na xini kata ke ɲi. Himbe gan xorontay, a na xini kata ke ɲi. A koni ke ya da, a na koni komunda. Ke biren ŋa, a na Alla faaren ɲa xoore koyini, a ra façon ntaxu koyini. في اللطائف. Kote Alla faare sallallahu alayhi wasallam a ti Jibril, aya li, وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Ti Mahamadu Lamin, o man ki ma hinne taga honun da. A ti Jibrilu ŋa n tirindi ni n ke kiye, a ma ni hinne ki ɲa n ke n xayi. Wala gilanke, an na Alla xidimande ɲeri ta. An ɲa ni harun ŋa, katta xifarndo annabi ɲimmun ŋa, wa hakada, wa hakada. N ke xallen ma ni neman ki ɲa ŋa. A ti an ke, an ke n gari ya ni, n ke ga ra haqilen ga taxu, n da neman kita do ke ɲi, kutu ɲi me xalle ho ho nema ma kiɲe. O ku ɲi, gilli Iblisa hajun ga bono, be su killun ŋa yimendi. Be su haqilen taxunte he, o nta tu o go ɲaana moxo be, o ɲi kundu ɲaana n xaso. Nxa n ke ya ni haren ŋa Alla do komo sirun su naxa annabi ɲimmu ke faru. Nxa ni n toxo an ke xalle ke ya, aya ɲi wori ti na konanda. Aw ken aya di, مطاع ثم أمين. Yani al aman. Alla ra ko ke aya di ti n ke ni dunteŋe ɲi. Kiminen da tu, Alla ga na himbe koni n da na konan ke n da, n taxa bakka ke moxo di xadi. Al amana. Alla nta komen maxan kutuno kundu an ke n da, a ga wo tila xari na bugu ke moxo di. Ken paxati ɲa ni n ga ra haqilen taxuyen kita. Min da ken tu do xanxayi, an ke liye. I me go seren bakka haqilen girintaxu, nan ga ra haqilen taxundi, ken nema xoore de. A ti ke biren ŋa, n ke ra wutini, n ke ya na n ke liye neman tu dina be su ya. Gilli Iblisa hajun ga bono ma ke aya ga worni, n ke haqilen ma taxu. والرحمة المهداة، صلى الله عليه وآله وسلم. Inda Alla ga ra ma an kutu moxo be kiɲe. Hinne ɲeni be su da. Kado xoore ya ni Alla faaren ŋa, Alla ga ra kini taga honu ŋa. Bismillah. وما صاحبكم، yani ken atifu ŋa على إنه، yani n kuna xari, ti kuna ho dangi to koya. A ga yugo ke Mahamadu Lamini, a ma ɲa. بمجنون. Ti turunte de, a wo ken be go ti turun ŋa de turunte. A digamen piti, ma ke digame. Wa turunte xa na he, n kuna ti kuya. Bismillah. ولقد رآه. A ba ti Alla faare sennen da Jibrilu wari. بالأفق. Gonbonŋun ŋa, المبين. Ken ga ni gonbonŋu banganton ŋa. وما هو. A ti Alla faare ma ɲa. بضنين. Ti awa toxoma yemme ya. على الغيب. Aywa, hi muxunten kamma de. Awa, wahayi ni hi muxunten ŋa. Kammun xibaare ni hi muxunten ŋa. A nta toxomene de. Alla faaren ga ti. Ke wono, toxoma yemme he de, a ga saxe moxo be ŋuɲen xibarun di, Makka, a ga su di dunteŋe, a ga ti toŋunte, illa ga ma ɲa hare. Ken moxo baane xa ni, a na kammun xibaren ka ga da, xa maxa toxoma ti gareya. Wono xadi, a ma ɲa baxiliya. Kammun xibare ta honne bakay, ay, a ga ra himbe wara ra su ka ga da. Bismillah. وما هو. A ti Qur'ana ma ɲa, بقول, ti shaytani digame ya de, رجيم, ken ga ni gidun ŋara hoya. فأين تذهبون. An kunda minna de, a xa ra minna, a xa Qur'ana kutande ke di, a xa Alla fare konnaxu ke di, a xa nta sikki harisa, a xa ra minna. إن هو, a ti Qur'ana ma ɲa, ma ga nta wajunde ɲa yi, taga hon dangani. لمن. A wajunde ke na yemme ɲa da, شاء, ken ga ra xanu, an kunni, أن يستقيم, in tilenŋu kappa tonŋun ŋa. وما تشاءون. Nan kahu tonŋun ŋa. An kullanta ken xanu taxa duya de. إلا أن, ma Alla ga nda, يشاء الله, xanu kome be da, an nan kahu tonŋun ŋa. رب العالمين. Alla ya ni taga honun kama. Hay ga ra su ko da, الحقيقة والمجاز. Xa kahu tonŋun ŋa. Aywa. Ken ni majazi ŋa. Ma haqiqa, ko mirantay du gemundi sababa, ma Alla ga na gemundi. Arno gemundi sababa. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء. A ti gilli kammun ŋa. انفطرت. A ga nda rigi nan boxe. علمت نفس ما. I ko danga ɲonki ŋa hontunu. قدمت. A ga ra ken kanda. وأخرت. A do a ga ra ken dugundi. Ke kotanga. A golli han hana be. A ga ra ɲa baliga xun noxondi. Golli lagare be a ga ra ɲa nan kara. قدمت وأخرت. Golle be ga ra wara kane na ro arjanna. Himbe ga ra wara halle. قدمت وأخرت. Gollu ŋa ɲa me kane moxo be. Bismillah. وإذا الكواكب. Gilli sanun ŋa. انتثرت. I ga nda sanqi na ɲire yire ŋuɲendi. Ke kotanga ɲonki ŋa hontunu, a ga ra ken kanda, a ga ra ken dugundi. Gilli haŋun ŋa, indi bogo bogo ni wara meya. Ɲonki ŋa hontunu, a ga ra ken kanda, a ga ra ken dugundi. Gilli xaburunun ŋa, indi riga ni kupa na noxo ŋa ra sella ŋa. Ɲonki ŋa hontunu ken kotanga, a ga ra ken kanda, a ga ra ken dugundi. يا أيها الإنسان. Himbe ɲa, maga ma himbe ɲa, a so kendi. Ya seren kafire ke. ما غرك. Ŋa n tirindini de, n ga ti manna marasa. Ma al insan. Awa, ɲonki lungu gume ke, silami ɲa ni n xa a xosonten ŋo kutayindi. Ani al insanu yere, a woro koy kahiri, a ro silami sagu ɲaana. Ŋa n tirindi. Manna marasa. بربك, ti an kaman kutayen ŋa, الكريم, an kaman kore ke. Manna marasa. An ŋo tirindi. Manna marasa. Manna marasa. Manna marasa. An kaman kore ke. Honnan sire ke. Manna marasa, an ga nta yamariye ɲaana. Manna marasa, an ga nta kabandi hin toxono. A suroye ke da muɲiye ke na maxa marasa de. Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, a na kiɲe ke ya, a wa tini: غره حمقه وجهله. A samuntaxu, a da xoyaxu, hiɲina marasa. Hasana ɲi tini: غره والله شيطانه الخبيث. Ti wallahi, a seytaane bure ɲa na marasa. Ba ke xa ni tirindi ni. Aha. An ɲimme ga ni ke, anti غرني كرم الكريم. A yimme surontaxu ke a ni marasa de. Bisimilahi. الذي, Alla ya ni kamanen ŋa, a ra n ken taga, nan taga moxo ɲorondi, kitte nta gila kitte, ta nta gila tay, yaxe ma balli ho ga sigi, noxon nta ro halle, tanŋe nta ro kohe ŋa, an taga moxo ga hemani, في أحسن تقويم. Bisimilahi, فعدلك, a ra ɲorondi. في أي صورة. Taga moxo, taga moxo di, شاء, a ga ra ken xanu, ركبك, a ra n kitira satundi ken moxo di, yani makini zaida. A ga lunŋa da i na ɲa moxo be, a hay ga ra ɲa kundu ŋa. A ra n surondi, ma ra n gari ɲagondi, a ra n gatundi, ma ra n sahandi, a ra n gilondi, ma ra n dehundi, a ra n darondi, ma ra n misondi. A lunŋa ra moxo be, a hay ga ra ɲa kundu ŋa. A ra n gemundi ken moxon di. Bisimilahi, كلا, ke toxono, maxa marse. Alla ni muɲana ɲeyi, sabarana ɲeyi. بل a wara, تكذبون, kafirinun ŋa garankutunu, ti barajinden kotan ŋa. وإن لحافظين. A ga na tu malikan tangandanu wo a ga kamma, كراما, kun nan xora Alla maxandini, كاتبين, ko malikonu wo sahandini. يعلمون ما. Malikanu ku hontu, a ga wo ken gollini de. Kille siren ŋa na ya balixu ŋa manga kara kota wo dambate. An ga ra hoho ɲa. Yo a sahana. Bismillah. إن الأبرار. An na tu awa golle siriɲaŋanu ŋa. لفي نعيم. البر اسم جامع لكل خير. Birru ɲa Arabu xannen di. Hoho ga ni husriya, ken su wa noxon di. Kira golle siriɲaŋanan su ka hamante. لفي نعيم, kun ŋo nema xoore di. وإن الفجار. An na tu bonondindanun xa. لفي جحيم. Kun xa hana wo yimbe kuma gibi gibinte di. يصلونها. I na ro no ŋa, يوم الدين, barajinden kotan ŋa. وما هم. I ma ɲa, بغائبين, ti bakkanu. عنها. Awa bakka yimbe ke di de, nanti ro i bugu ken pe de. الفجار. الفجار xa hana, ken xa ni اسم جامع لكل شر. Bonen su toxo ɲa ni الفجور. Golle siriɲaŋanu, a suro moxo wo moxo, an digaranŋo Alla maxa arjanna. Golli buren ga bono moxo wo moxo, an digaranŋo Alla maxa yimben di. Kome yimme na hay, an na suwa ŋutu. Bismillahi, وما أدراك, ya Rasulullahi, man nan tuyindini, manni barajinden kotan ŋa, ken palle man nan tuyindini, manni barajinden kotan ŋa, ke kota xoore ɲa ni de, ken a ga saga saga di. Barajinden kota, an ga na himbe ɲa, a muso ŋo kinnan ŋa, كما تدين تدان. Ken Arabunun digame ɲa yi, a ra wutu ke ɲa yi. Tanga wo tambo ŋutunu moxo be, an na tugana ken moxo ɲa di. Walma an ga wo tambo londini moxo be, i na an tambon tugana ken moxo ɲa di. Ke sabura i da laxara kotan xiri ken. An da ɲi, an da himbe ɲa, a tuga moxon pay. An ga na sorondi, هل جزاء الإحسان إلا الإحسان. An ga na sorondi, Alla nan xalli siren kinan ŋa, ho siri ɲaŋana, an na ho ka hamaxa. Alla sure ɲeni, golli buri ɲaŋanan xalle, a na a ho bure me bane kini, an ta ho kapay. Ken bale ho buri ɲaŋanan xa na, an na xallen xa na bono ninda da ya. Nxa ay meti i toxoni Karim, yan tilenŋunten ŋa. Bismillahi. يوم. A ti barajinden kotan ŋa, لا تملك, ke kotan ŋa, نفس, ɲonki nta marandini. لنفس. Awa ɲonki dangani, شيئا, hari bane gilli na haya. والأمر. A ti honsu ko hamanten ŋa, يومئذ, ke kotan ŋa, لله, an Alla ya dangani, لا لغيره. Ko danga, hinsuna Alla ma. Honsu. Duna di, a ro laxara, honsu Alla ya maxa, ŋa lenki xere xere ya maxa. Parce que duna di, o na ti kenin ke hoyi, kenin ke da, diga doru, li doru, ŋa laxara kota ken tano de. Bismillah. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل. Allahu taala ti, a wa ti bone wo. للمطففين. Yani, woni di. Arab, Qur'an de sena wasu Arab xanne ɲa di. لا تملك الملك. لمن الملك اليوم؟ ها؟ لله الواحد القهار. مالك يوم الدين. Barajinden kota marandana ɲi, a tun kaɲeni. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا. Ke kotan ŋa, maranden nta kome da Alla halle, janko an na ho mara an me kome da. Marande. Aywa. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. لا يتكلمون إلا لمن أذن له الرحمن وقال صوابا. Yani. Kagumen ga na ɲa honin kare, a ya honi. Ga na bahi lemen kini himbe. A ra ci jongon kini himbe. A ra ma honguren kini himbe ya. Ama ken ga ra ken ŋa. Ŋa ra ku kahune ga. Ken ti dalliya, an ga ni tafsirin tu, an ga Arabun xannen tu. Ti Alla ti laxara kota, ɲonki nta hoho marana i me ɲonki da, hinsu na Alla ya hoy. والأمر لله، لام للملك. A ya hona su ya. Nxa mati i ma hoɲa sere da de. Kon xanjondini na ɲi ma duŋe. Kon sehene na ɲi ke ma duŋe. A ma ti nta duŋene xa de, An ta ɲaana a ya honi manda himbe ɲa himbe da. Sere ga na tanda, laxara ke wo hulani da, Alla duŋe wo, Alla ma duŋe wo, an ŋo ke konni ken kamanda. Nxa Alla duŋeyen noxondi, xanjonden ŋo Alla komo sirunda. Alla duŋeyen noxondi, Alla wo komu pi toxo me da. Ken ta konni ken kamanen da. Maranden ni Alla ya hoyi. An da himbe xariha i kome be. An ŋo kata ken ɲa. A ti xanjonden nta min ŋa na duŋe, sehen nta min ŋa na duŋe. Bon, xanjonden ɲaana ko da, an sehene ko hidi xa, himbe ga nda yi silamiya a ga kute. I nta sehene kahiri di, i nta xanjondini kahiri di. Wa i nda ɲaana xa Alla ɲa halle nan duŋe i da ne. Donc, giri moxo nta ken ŋa de, an da kari moxo nta ken ŋa. Bisimilahi. ويل. Sura Tatfif, honu ti Makkan sura ɲeni, honu ti Madinan sura ɲeni. An ta kabine sura bane na linna kunun pilli, wala ken qaidan kunan dangi. Ni wani Madinan sura ɲeni, Ibn Abbas wo kundi, a ti Alla faren ga worni Madina, ken da ɲi Madinan ko ɲa xencendi moxo nan bonta besuya. Ke sora gari, a i ya xencendi moxo nan sonta besu. Basa moxo bure be ga ɲi no xencenden di, a sanqite ɲi kuɲa di. I nda xobono kati duya, ken di xencendi ho. Aha, metere ŋa nday a gilleni, litiri ŋa nday ma kilo, an ga ɲini a gabenni ma mude a darenni. Nxa i nda gagana, ke litiri nan loxo, a metere nan diha, a kilon timante he, i ya ɲi ke ɲaana. Munasaba ni mani, o ga bugu sora be di sisa, Alla da wula liŋinto ɲa ko da, a ro galama jigin. إن الأبرار وإن الفجار. O bugu ken seheɲe sisa. Ke biren ŋa, a worna ko yeri Alla ga ra himbe saw kutanun da, a ra ga ra himbe saw wula liŋinton da. A woni ken koni ke sora, kini munasaba. Bisimilahi, a ti bone wo. للمطففين. Mijun kanpindanun dangani. الذين. A ti kunni yemmu ɲa yi. إذا اكتالوا. Bira kebe i nda i xobondini. على الناس. Bakka serun maxa, ala ke bi maana min. I nda xobondi serun maxa. يستوفون, i na timmandi. وإذا كالوهم. Bira kebe i nda i, aywa, serun ɲokkin gagandini. أو وزنوهم. Mi wo i mijun gagana. يخسرون. I ni kutu. A dun woro kuɲe. I na xobono, i na xobo ken di moxo. Nxa i nda baki do maxa, ken timmante. A ɲa mijun xallen ŋa sawa, a ɲa ɲokken xallen ŋa sawa. A ti ŋoro kuɲe, ŋa ti waylu ŋi da, waylu ga ni himbe ya, o ra ko soxoba ke. ألا يظن أولئك, ti yalli ku kamanun ta dankanaxunu ya wa, nanti kun ŋa, i worni wundi laxara kotan ŋa, ken ni kota yi, a xoren ni de, i nta simmine wundinden kotan ŋa, hukuman. يوم. A ti wundindi kotan ŋa, ke kotan ŋa, serun ŋo bakka xaburunun di, aywa, taga honun kaman korosinden da de, a ra barajen da de, in kanu ken kotan ŋa de. An da ɲi ga ra himbe kutu. Ha, an ta lungono de. كلا. Naam, tonŋu ɲa ni. An tonŋu ɲa ni. Allah subhanahu wa ta'ala. Xencende duna kutu moxo ɲa ni. Duna an ta sorono himbenu halle, xencende na yugo. Ke sabura, a ti o dangani, وأنزلنا الميزان بالقسط. O ra xencende ho ɲankandi na ɲorondi. Kaba ko ɲani, an ga diga duna noxo su, kilon su n bana, metren su n bana, litrin su n bana, yarin su n bana. Na yi duna nta gemme hinu di. Be su di xalle. Goru mpay, goru nta bana, i valeur nta bana. Nxa xencende duna nta sorono halle ke sabuda, o gilli Alla kayinŋa, be su gemunten ŋo xencendi yokundi. Indi gilli no haqirante, an nan xabanan kanu, xencendi hon kutundenŋa. An da wari Alla gari banandi na be su gemundari, ke ŋurni an ta sorono ke halle, a tila xari ni kankarin katu. An ga wa simmana an ta wundini, kenda an sago ɲa. An ga wa to an ŋo wundini. Kota xore ke da, ke birenŋa maxa an sago ɲa de. An ga na xobo moxo be, a gaga ti ke moxo ya. Ke sawura, Abdullah bin Umar radiyallahu anhu, a worono saxandi. A woni xa kanu Alla yi de, a ga na mijun timmandi. Xa kanu Alla yi de, a ga na muden timmandi. Kencendi hon timmanbalinu laxara kota, i wo gilli nan sigi. I futu jinŋo kiɲene haqe di, i gollunŋa n bononta me moxo be. Honu futu jinŋo kiɲene alkaban xotenŋa, honu xallenŋo kiɲene i xurungonŋa, honu xallenŋo kiɲene ŋuno sitiranŋa, honu futu jinŋo kiɲene magari raqendi. An yarne saxandi, awa ke koni kota su. Awa Alla faren digan sahantondi, hinu karagi, kendi i me karago me. Yani hinu karagi wono, kunŋa na ya bane, hinu karagi wo ɲana. Hana hana, keni lahidu gurujenŋa. Lahidu gurujen xoni ga ya ganda ga wo dunare bane, ma Alla gara xonne ŋara xay. Lahidu ntaxa serei, awa, ke bire an xonnun xana, Alla wo xonnun ŋa laxay. Bane. A hillandi, be su gandi gollen gemundi, nan kiti ti Alla xallen tanay. Ke ŋa na ɲa bane, Alla farenti korintaxu ɲan sanqini duna di ken paxatinŋa. O hay lenki. Be su i du mundunu xonnenŋa. O hay lenki. Be su ti xotanŋo duna di. Nga konano himbe ga gollinti Qur'ane. Lahidu na koy. A sikkandi. A ti jene ma bange noxo su, ma kallen xa na ga gabono. Jene ma bange noxo su, ma kallen ga gabono. Hukken ta jene ndi, yagun ta di, saxamun ta di, kannen ta di. Ke bira kallen xo na gabono de. A naxatandi, ken cenden ti mambalaxu. Ken xa hana ga ɲa, be su golle ŋa na gemu ken ŋa, a ma kammen xa hana ga rige, ma kawayen gari. A karagandi, ken ni jakka kinin balaxu. Jakkan xoni ga na bara kinne su, kammen ɲime wo kutini pep, har bantarni. Ku karagi, i na do meya. Bisimilahi. إن كتاب الفجار. Alla tu, aywa, gaji, aywa, an diga mundi. وإن الفجار لفي جحيم. Keda. A ti golle buri ɲaŋanu gollun kitaben ŋa. لفي سجين. Ken ŋo noqu kasonten di. Ken kitabe, seytaanun gollu ɲaana di, a do kahirinu, a do bonondanu. Awo muɲan patu ɲeri wure, koy wonu ga wa konni moxo be. وما أدراك يا رسول الله, man nan tuyindini, manni sijjini, awa kitaben ŋa. كتاب. A ti ken ni kitabe ya, مرقوم. A sahanten ni na bexe. ويل. A ti bone wo, يومئذ, barajin kotan ni, للمكذبين, garankutu yemmun danŋa ni, الذين, kunni yemmun ɲa yi, يكذبون, i ga wo garankutunu, بيوم الدين, ti barajin kotan ŋa, وما يكذب, ko nta garankutunu ti barajin kotan ŋa, إلا, ma ga nta yadante be su, أثيم. Ma ga nta junubu yemme. إذا تتلى آياته I ndo ayanun xara, عليه ken ɲa dante kamma, قال a na ti, أساطير hana الأولين dangamani ɲeni ke, كلا a na ken toxono ŋa de. بل A wara, ران ما ho ɲa hay ga xelebundi, على قلوبهم i kun sondomun kamma, كانوا i ga ɲa, i ga ken gollini. كلا A ti naam, tonŋu ɲa ni. إنهم Ke sabura i kun garantoku, لمحجوبون awa i hijabunten ŋo, عن ربهم laxara kotan ŋa, i nta, awa, an na kamu, i nta Alla ŋalli. Na sabu ɲa i sondomen be xeeri mara di. Hadamaren sondome qualité, qualité, qualité ɲa wono. Qur'ana da kenŋo ke na suya, na su kono danŋa ni. Mumina, an ga na golli bure ɲa, tombi binne ŋa walla an sondomen ŋa. An ga na tuubi, nan buga di, nan nimisa di, na ra xewara, ke biren ŋa tuubu ke wo ɲaana sabu ya, na tombi binne ke na xasa bakay nan sondomen xurandi. Xa ma tuubi, a wo kamana ɲa. Ke biren ŋa honne, honne wo kappa tombi binne ke. A wo kappay, a wo kappay. Wonni ke ɲa na ti الران, a ya ga ra himbe koni yere. بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. I golli bure, ke ɲa lagare xelebundini, ken pinayen da sondomen xurayen xelebu. Ke biren ŋa, a toxo ke moxo di, a ga ma tuubi, الإقفال ŋorni. أم على قلوب أقفالها. A ga ma tuubi, a tabo ŋorni. طبع على قلوبهم. Na sondomen ŋa hinana, hine ŋa xotono, a wo soxene, ke biren a wo bexene. Manne ke su ɲaana junubu. An ga na junubu ɲa ken daiman Alla wa tini xa tuubi, xa tuubi, xa tuubi, xa tuubi. An ga tuubi baane a wo xorna, an ga tuubi baane a wo xorna. Xa an ga ma tuubi, ewa, ho kappay, a wo hinana, a wo lagarni soxene, a wo lagarni bexene, والعياذ بالله. Yala wala seri bononte, golli buri ɲaŋana xore, an taxa kanna golli buri ŋure xari, an taxa jotene xari. An ke ga na himbe mugu ma, an ga na wari moxon ta toxa maxa, ken pita ke ɲaxal har baane. Parce que a sondomen bono. A soxe nan bexe xeerin taxa arno ari xari. Sondo sirungo kanna himbe, i go jotene, i go yawuna, a ken dangi ken kamma dalla. A na komen ŋari ta a ga n sago kutayen ŋa, an sago Alla komo sirun ŋa, ken ni dalla yi ta sondomen bono. Bisimilahi. ثم إنهم A ti ke halle i kun ŋa لصالو sigen, الجحيم. Awa sigen ko. لصالو الجحيم. Jahimi ruwanu ɲa ni ya. ثم يقال Ken palle i na ti dangani, ke yanga an xata ya ni ho ŋa, an kun ga ɲa i ga wa ga yang, a ga ni garan kutunu ti ke ŋa. كلا. Naam, tonŋu ɲa ni. إن كتاب Qara'atu, الأبرار. Aywa, surondanu xa kitabin ŋa, a ga ti, إن الأبرار لفي نعيم. A kun xa xallen koni. Golli siri ɲaŋanu xa gollen ŋo sahini kitabe be di. لفي عليين, ken xa kammu kammundi, a kammu kammu, aw ma kampatu ɲeri kammundi, la arsi wure. وما أدراك Ya Rasulullah, man nan tindini, عليون man ni illiyuna yi, كتاب ken xa ni kitabe ya, مرقوم a xa bexenten ŋo, يشهده Alla tinto المقربون komun ŋa walli, Alla tinto komu kun ŋa walli. إن الأبرار. Tawi ke illiyina, aru arjanna illiyina, inta bana, xa dambe ganka, o yuro mina. Bismillah. إن الأبرار An na tu xawa golle siri ɲaŋanu ku, لفي نعيم kun koni wo nema xore ni, على الأرائك i wo samun kamma, ينظرون i wo hayindini katta Alla ga ra nema be kini ya. تعرف نضرة An ŋo النعيم kusa ga ra neman paramparo yentu, في وجوههم i yaxalla kunni, يسقون kini minindi, من رحيق gilli xonci senne ya, مختوم a bexente ɲa ni, ختامه a bexe honka, مسك ken ɲimeni duranti malinŋe, ken ni miskini, Alla wo ken ɲani dangani. فليتنافس المتنافسون. Aha. O dange sura ɲugo, suratu Muhammad. وأنهار من خمر. Xonci ŋara laxe ŋono. A hay ga ti yere مختوم. wara laxen xa nta bexene. Kun kappa me xa moxo. Ken ka moxo me xonci ŋara laxen ŋono. Nxa yokku tana wono xonci ŋo kendi kunta baka wara laxe kedi. I kappa me ke moxo ya di. Xonci minanu, xonci rahiq wo kentu. Xonci be su wa to a bakka ho mexente motinte ɲa di, a nta bakka ho sire di. Nxa i nda himbe sense, nan kiɲe xenpaŋa, woni ken da ti arrahiq. Ala kulli hal, a Alla rahaqatu, a do kun rahaqatu, ken ta.